Hoy, el Plan de Intervenciones Colectivas PIC, el Hospital Arsenio Repiso Vanegas y la Secretaría de Protección Social los quiere invitar a fomentar los hábitos y estilos de vida saludable desde tempranas edades. ¿Por qué razón? Porque en estas edades nuestros hijos van a seguir el ejemplo que les damos como padres. Es decir, enseñemos a nuestros hijos a consumir bajito en sal, bajito en azúcar y bajito en grasa, debido a que estos son factores de riesgo a que más adelante nos pueden ocasionar enfermedades como es la hipertensión y la diabetes. También queremos invitarlos a realizar y a reinventar nuevas recetas. En este caso hemos traído productos a base del bore, que son un producto muy conocido en la región y que lo podemos encontrar en muchos casos en diferentes lugares de nuestra región, y son productos 100% naturales. Hoy les he preparado lo que es la torta de bore, el arequipe, el jugo de bore y el pan. Estos productos, como les decía, los queremos invitar a que reinventemos. También podemos preparar lo que son los guisos con verduras. Debido a que este producto es muy esencial, muchos de los campesinos lo utilizan para criar las aves de corral, los pescados y los cerdos, debido a su alto contenido en agua, carbohidratos, hierro, vitaminas, fósforo, que por lo tal debemos implementarlo en esta dieta, porque son alimentos que diariamente los podemos consumir y preparar y conseguir en las diferentes regiones. Esperemos que todos estos productos los pongamos en práctica, los realicemos en nuestros hogares y reinventemos cada día nuevas recetas y enseñémosles a nuestros hijos a querer lo que tenemos en nuestro campo. Muchas gracias.